Wah, burungnya cantik. Pada makan humut rebung atau yang dinamakan itu humut bambu, teman-teman. Nah, ini untuk humutnya besar banget, teman-teman. Nah, humutnya ini mau aku bawa pulang, teman-teman, buat nanti dimasak ibu aku. Nah, ini humut paling manis dan paling empuk, teman-teman. Untuk humutnya aku coba makan lagi. Nah, di sini aku cuma disisain kelapa yang cengkir. Cengkir itu kelapa yang masih kecil banget. Untuk air kelapa ini gak ada rasanya, teman-teman. Gak tahu kenapa, biasanya manis. Nah, sekarang aku lanjutkan lagi perjalanan. Di sini aku menemukan sarang burung. Untuk sarang burungnya di pohon muncang, tapi ini pohonnya tinggi banget, teman-teman. Rencananya aku mau manjat, tapi ini pohonnya gede banget sampai gak kepeluk. Set aku udah di atas pohon, teman-teman. Naik pohon ini menantang banget dan seru banget, teman-teman. Aku harus pelan-pelan banget melangkahnya supaya tidak salah injak, takutnya ada ranting yang kering. Hore, aku sudah berada di ketinggian, teman-teman. Apakah kalian mau lihat pemandangan dari atas pohon? Dan ini pemandangannya, teman-teman. Banyak pepohonan yang masih hijau. Ini kalau bikin rumah pohon di sini pasti seru banget.